Smrekovi vršički. Vršički. Vrški. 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 Vršički. Vrški. Vršički. Vršički. Okay. Dobro jutro. What? Slovenija in lep pozdrav iz Sejšelov. Danes imam za vas en ful poseben video. Namreč svoje Sejšelce bom učila, oziroma bom vsaj poskusila naučiti par slovenskih besed. Seveda bomo začeli z najlažjimi besedami, oziroma vsaj jaz mislim, da jim ne bodo delale težav, kakor jih poznam. Potem pa bomo šli do besed, ki so majčkeno bolj zakomplicirane in tudi včasih se mi zdi, da nam Slovencem delajo težave. Tako da, sploh meni, ker nisem zelo dolg časa v Sloveniji in dejansko moram se kar potruditi in se pravilno izražati. Tako da ja, me zelo zanima, kakšen bo odziv. In besede, ki sem jih izbrala, so dobro jutro, hvala, Ljubljana, železniška postaja in smrekovi vršički. Vso srečo, Sejšelci. Ok, prva beseda. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala. Hvala. Koala. It's not koala. It's hvala. Yeah. Kavala. No. It's not koala. Okay, next word. Ljubljana. Ljubljana. Okay, well done. Okay, next one. Železniška postaja. Ženeški sploskljana. That means train station. Želekli postestjana. That's cool. No. It's not. No. Okay, the hardest word. Smrekovi vršički. Smerefikšmoškiški. Smerekovi? Yes, that's good. Vršički. Vršiški. Yeah, well done. Say hvala. Hvala. Okay, that's good. I can't remember those words though, yeah. That's thank you. Dobro jutro. Dobro jutro. I don't know, I can't remember. Okay, say it again. Dobro jutro. Dobro jutro. Oh, that's a little bit difficult. Dobro jutro. Awesome. Next one. Ljubljana. Ljubljana. Yay, that's a good one. That's a capital city. Ah, okay. Yeah. Next one. Železniška postaja. Železniška. Železniški. What? It's train station. Oh. Okay, next one, the last one. Smrekovi vršički. Skjoretkovi. Vršički. Vrški. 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 Vršički. Vrški. Vršički. Vršički. Awesome. Good job. Okay, in sedaj smo tukaj z mojo skupino in bomo ponovili besedice. Okay? Tania, ready? Dobro jutro. Dobro jutro. Well done. Tabja rudro. Dobro jutro. Dobro jutro. Yay. Dobro jutro. Hvala. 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 Not koala. Hvala. Hvala. Yay. Ljubljana. Oh, that's the capital city, Ljubljana. Yeah. Good job. Ljubljana. Yay. That's easy as well. Ljubljana. Yes, okay, good. Next one. Železniška postaja. Once more. Železniška postaja. Železniška postaja. Železniška postaja. Okay. Smrekovi vršički. No.
Smrekovi Vršički. vrstički. Sem rekel eveskijski. Smrekovi vršnicki. Vršički. Vršicki. Vršički, super. Bravo. Gužva. Ok. To je Sean z našega fitnesa, trener. Ok, Sean, you ready? Ready. Ok, dobro jutro. Dobro jutro. Very good. Dobro jutro, that means good morning. Ok, hvala. Hvala. It's not hvala. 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 Very good, thank you. Ljubljana. Ljubljana. Okay, that's capital city. Good. Next one. Železniška postaja. Železniška postaja. Very good. That's Oh my good. god, that's good. That's a train station. Slovenian in my Železniška postaja. Yeah, probably. And Smrekovi vršički. Slemeniki vrstički. Smrekovi. Smekeni. I can get this. Smrekovi. Smrekovi. Okay. Yeah. Vršički. Bešički. Vršički. Vršički. Smekeni. Smrekovi vršički. This one I can't. Yeah. Smekeni vršički. Smrekovi vršički. Good. Smekeni vršički. Okay, that's good. That sounds like Russian. Oh. Okay, super. To je bil Sean. Yeah. Awesome. Thank you. Thank you. That's good. Ne vem, če se vi smejite tukaj, kako se jaz smejim, ampak tole je bomba, tole je fantastično. Dobro jutro. Dobro jutro. It's good morning. Hvala. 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 Okay, that's thank you. Okay. Next one. Ljubljana. Ljubljana. Very good. Capital city. Next one. Železniška postaja. Železnika postaja. Železnika I don't know. That's too long. It's a hard one. Okay. Smrekovi vršički. Smekovi vekički. Smrekovi Smekovi vršički. vekiški. Vršički. Vešiški. Very good one. Okay, thank you. Good. No, tukaj imamo sedaj Aleksa, tudi naš trener v fitnesu. Okay, ready? Yes, I'm ready. Okay. Dobro jutro. What? Dobro jutro. Dobro jutro. Yay! Good morning. then. Dobro. Okay. Yeah. You have to walk on the r. Yeah. Dobro jutro. Very good. Okay. Hvala. Hvala. Yeah, Is that perfect. hvala? Yeah, that means thank you. Okay, good. You have a good one. Next one. Ljubljana. Ljubljana. Perfect. Železniška postaja. That's easy. Say it again. Železniška postaja. Železnika postaja. Ška. Železniška postaja. Very good. Say it again. Železniška postaja. Very good. Okay. Oh my god, you got all the points so far. Next one. Smrekovi vršički. Wow. Smerikovi and Vršički. vršički. Yay! Oh my god, you got all the points. Well Really? done. No. Perfect. Thank you. Ok, tukaj z mano je Raisa, ena izmed mojih trenirank in tudi ona bo poskusila par besed. Ok, ready? Yes. Dobro jutro. Dobro jutro. Good one. Next one. Čmrl. Čmeru. Perfect. Ok, križišče. Križište. Ok, she's doing really good. Ok, železniška postaja. Železniška postaja. Železniška postaja. Close. Četrtek. Četrtek. Yeah, that's Thursday. Okay. And smrekovi vršički. Smerekovi vrkički. Vršički.
Verčički. Smrekovi verčički. Vršički. Veršički. And awesome! High five! Yeah, awesome, welcome! In sedaj grem k našemu sosedu, brivcu, tule zraven mojega studia. In poglejmo, kako gre njemu. Ok, in tukaj je naš brivec Jude. Hi Jude. Dobro jutro. Dobro utro. Ja, dobro jutro. Dobro jutro. Very good. That's good morning. Next one means thank you. Hvala. Hvala. Yes, hvala. Hvala. Yeah, very good. Next one, Ljubljana is our capital city. Ljubljana. Ljubljana. Very good. That's not a problem. To ni problem Ljubljana jim reči. Naslednja, železniška postaja. Ženevika postaja. Good one. Ženevika postaja. Close, but not. Okay. Smrekovi vršički. Okay. No, it's Slovenian language. Okay. Smrekovi vršički. Smrekovi kamiski. Kamiski. Vršički. Just say vršički. Vršički. Yeah, close. Good. Vršički. Vršički. Yes, Smrekovi vršički. Marekovi vršički. Okay, close. Okay, awesome. Thank you, Jude. Ni bo šlo slabo, dobro. Koliko ste videli, jim največ preglavic delajo besede železniška postaja in Smrekovi vršički. Ampak, ja, mislim, da so naredili vsi ful dober, tako da jej, čestitam vsem mojim dragim Sejšelcem in tudi seveda paru iz Južne Afrike, ampak ona dva tako in tako živita tukaj na Sejšelih. Tako da ja. Ok, tukaj imam pa zdaj mojega miškica. Si pripravljen? Ja. Ok. Reči, dobro jutro. Dobro jutro. Super. Hvala. Hvala. Ok. Reči, Ljubljana. Ljubljana. Ok. Reči, babi. Babi. Super. Kaj pa to? Železniška postaja. Železniška postaja. Smrekovi Smrekovi vršički. vršički. Ok. Rad te imam. Vatema. No, ko se že uradno pogovarjamo o jezikih, na Sejšelih govorijo 3 jezike in tudi vsi 3 so uradni jeziki. Kreolščina, francoščina in angleščina. Ljudje se definitivno med sabo pogovarjajo v kreolščini, ki je v bistvu jezik, ki so ga ustvarili sužnji. Pač prva kolonija tukaj je bila francoska kolonija in seveda potem so osvobojeni sužnji, ki so prišli skupaj z gospodarji SEM na Sejšele, slišali pač gospodarje govoriti v francoščini in potem so med sabo izoblikovali svoj kreolski jezik. Drugače pa seveda se uporablja tudi angleščina zelo, zelo pogosto. Francoščina pa tudi seveda, čeprav malo manj. Tako da dejansko Sejšelci že avtomatsko govorijo od rojstva 3 jezike in tudi kreolščina je postala uradni jezik leta 1981 in ja, dejansko vsi govorijo kreolsko, angleško in francosko. Ampak zelo veliko je tudi mešanice med angleščino in kreolščino, tako da ja, tudi sama se učim kreolščine, čeprav v bistvu mi gre zelo tako bolj, ne tako zelo dober, ker dejansko ne znam francoščine, ampak ja, znam pa nekaj besed. Bonjour pomeni dobro jutro, merci pomeni hvala, comment ça va, how are you, kako si? Mola fe, da sem lačna, mola somej, da sem zaspana, mo fatigue, da sem utrujena. Nekaj takšnega, no. Tako da ja.
Jaz sem res ful uživala ob tem vlogu in upam, da ste tudi vi uživali. In če se še niste naročili na moj kanal, se prosim hitro naročite, je zastonj. Sam kliknite tam naroči se in lajkite ta video, komentirajte spodaj, če želite videti še kaj več od mojih Sejšelcev in seveda pričakujte tudi malo več vadbenih videov. Ok, želim vam lep vikend in se vidimo naslednjič. Čau! Adijo! Adijo. Se vidimo naslednjič. Vidimo na naslednjič. Ne, se vidimo Vidimo naslednjič. naslednjič. Okay.